псевдореферендум, який проходить дивним чином без людей. Фактично ніякого референдуму там не проводиться, що це не більше, чим інформаційна кампанія терористів. Люди хочуть прийти і проголосувати, бандити з автоматами малюють цифри фейкового референдуму. Все прекрасно понимают и в Донецке, и за его пределами, что никакого референдума не было. Это все фейки. Понимаете, это все чисто иллюзия и обман. Попередні результати. Тож 71% за приєднання Донецької та Луганської області до Дніпропетровської. Там було 3 референдуми за создание Донецкой Республики, о присоединении к Днепропетровской области, о присоединении Донецка к Англии. First results from the independence referendum in eastern Ukraine point to 90% having voted yes in the Donetsk region. こちらは親ロシアが占拠しているドネツク州の庁舎前です。こちらでも投票所が開かれ、多くの住民が駆けつけています。Everybody that we've spoken to here, everybody voting yes. Даже не ожидали, что столько много людей будет участвовать. Кто бы так на выборы президента ходил? Украина 政府は11日, 何の法的拘束力もないとする声明を出しており,